ulama Imam Ghazali ada memadahkan caranya nih di dalam kitab Minhajul Abidin. Suara hati ini aja Imam Ghazali tak bagi 4 Pak Budi. Ada yang datang dari Allah, ada yang datang dari malaikat, ada yang datang dari iblis, ada datang dari hawa nafsu. Nah itu nang perlu kita pinandui. Maka iblis ini bisa menyuruh berbuat baik. Itu nang pertama, nang satu dorongan hati atau bisikan hati nang datang dari Allah, ujar Imam Ghazali. Biasanya datangnya pertama dan sangat kuat. Kada kawa diundur-undur nek. Tapi kira kadada, tahayal kada, dah tulakan. Min Allah. Kada kau ditawar-tawar nih umpamanya tulak. Jam 12 malam dia kah? Tahu ka 4 dah. Itu kan biasanya, enggak ada yang 4 jangan mahal. Kan mudanya tuh bertulak. Santai orang tuh, santai. Goko dah aku nak dia kah? Ada kau ditawar-tawar, isuk aja kada kau tuh bang. Dan kada tapi kira asalnya. Dan dorongan itu dalam kebaikan. Tidak ada rencana, umpamanya timbul bersedekah. Berandagaan ya guys. Ini umpama nih, ini ada peguruan bari madahi. Melihat orang lalu hendak memberi duit, jangan dilewati. Jelas bepaling. Mau orang sugih karena megan orang sugih. Nacel, apulun hati dorongannya hendak memberi bian. Itu hal keadaannya bila dibiarkan yang ada datang. Duduk. Hendak bersedekah, jangan ditunda. Sebab bila ditunda-tunda hidayah itu bisa ada datang lagi. Nah itu datang dari Allah dan sangat kuat. Ada mahayal-hayal aku hendak berisan kadang itu. Dan bisa juga suara hati atau dorongan hati ini datang dari Allah, tetapi dorongannya untuk maksiat. Nah, jadi datang dari Allah ini bisa taat, bisa maksiat. Kenapa kayak itu? Sebab itu adalah hukuman Allah yang mana Allah ingin menghinakan kita. Sebab ada dosa-dosa nang lampau belum ditaubati. Dan cirinya nih nah, kita nih hendak maksiat. Cirinya itu datang dari Allah atau? Bila kita bawa beristighfar, bawa menyesal, bawa bertaubatnya perlahan-lahan hilang. Timbul keingatan dosa bahari ka beristighfar, makin hilang, makin kalau keangatan nang bahari, nah itu datang dari Allah. Artinya apa? Inya ingat dosa, hendak menggawe dosa, tetapi menjadikan batu loncatan mentaubati yang telah lampau. Itu datang dari Allah. Dari Allah tuh baik berkata. Ujungnya pasti baik. Nang kedua pulang ada suara hati atau dorongan hati dari malaikat nurah. Kamu harus pinando ini. Aku datang orang anu guru matnur. Cucukkah kada ka ulun naon ngintu hadang ulah ya. Ada yang bertasbih aja subhanallah, subhanallah, ada yang alhamdulillah, ada yang baca salawat, ada apa-apa. Imam hadang bisikan ini. Ada yang nak uang bepijim memunjalak bang. Bukan kita nama bijim muncalak. Bila kada ada timbul jawabannya kada tahan. Jangan supan. Jangan diulah ulah. Kalau aku hendak nah. Lalu halkannya bila datang dari malaikat itu inya menyuruh kebaikan. Cuma tipis nurai. Cuma nanar.
timbul tinggalam, timbul tinggalam, timbul tinggalam, timbul tinggalam, tugas saja gitu. Harus sampai pikir-pikir kan. Itu dari malaikat atau ilham katanya. Nah, nang ketiga itu dorongan daripada iblis, mendorong kita untuk melakukan maksiat dan sangat kuat benar, dan tidak berpindah. Dan hal keadaannya bila kita nih lawan, inya akan hilang dan inya bisa menyuruh beribadah pulang. Wah, saharat ikam nih, kada kawa diguda, wali juga sudah ikam nih jah. Iblis tuh lihatnya di hati kita, mun mau kita maihakan ya Allah. Mun kita lawan mulang nih, kada aku kada wali, amang nang banyak dosa ini umpamanya tuh serta waduk ikam nekat tuh diceritakan dalam kitab Minhajul Abidin tuh ngintitan bisikan-bisikan iblis itu. Dan inya bisa juga menyuruh hal keadaannya sembahyang taubat, cuma terburu. Pokoknya ujungnya bila iblis tuh nyuruh beribadah, kayak apa caranya ibadah itu kada diterima Allah, tuh iblis tuh. Dan yang keempat, dorongan hati dari hawa nafsu. Salah iblis tadi tipis saja, cuma kada mau hilang, tipis saja nyuruh maksiat tuh tipis saja. Nah, hawa nafsu ini sangat kuat nih kitanya nih intinya, dan arahnya kada mau berpindah-pindah, dan bisa juga inya memerintahkan ibadah, cuma ibadah itu sesuai dengan hawa nafsunya. Dan tadi hawa nafsu itu bisa menyuruh beribadah. Ini wajib ini jaga hawa nafsu nih, ini wajib. Kada ini aja ibadah tuh kada duduk di sajadah aja. Itu tuh. Berusaha ini pun kewajiban juga. Cek lo buju-buju kalau kota-kotan kada kau makan. Dihalusinya dengan ibadah. Nah, itu nang dicek-cek dahulu. Dan catatan, nah catatannya tidak akan bisa membedakan ini bisikan dari Allah, ini bisikan dari malaikat, ini bisikan daripada iblis, ini bisikan dari hawa nafsu, kecuali hal keadaannya hati orang tuh bersih daripada empat. Ini pulang. Satu, hal keadaannya orang tuh kada akan bisa membedakan apabila orang tuh qillatul ilm, sedikit ilmu, tidak mendalami masalah hati, apa itu riya, apa itu ujub, apa itu sombong. Nang kedua, terbiasa sudah hidup mengiring hawa nafsu. Bahasa kasarnya kada berguru lah, kada ada beisi guru. Sebab bisa saja hawa nafsu itu menyuruh berbuat kebaikan. Nang ketiga, mencintai dunia, tak buat-buat ke dalam sembahyang. Kita nak iti, kita nih kayak apa hati kita ini iti dalam sembahyang. Kalau sama mahindau-hindau orang, kita iti diri kita dalam sembahyang. Nang sajumpilit waktu 4 menit tuh nah. Nang dicek-cek, dan nang kedua tanda di akhirat akan mendapatkan balasan. Nang keempat, ada keinginan dipuji manusia, takutan dihina manusia, ada kau pinan duit ini.